Croeso I ail wers ymarfer corff gyda Ceredigion Active. Ni mas di fas eto heddi. Dim mor dwym, felly mae angen cynhesu yn gyntaf cyn ni'n dechrau'r sesiwn. Na gyd sydd 'da fi heddi yw cwpl o peli unwaith eto. Marker cones, ond fi wedi dod â cwpl o tops mas I gwahanol lliwiau sydd bydd angen I ar y gweithgareddau nes mlaen. Mae nodiadau da fi draw fan hyn. Dŵr, a wedyn mae timer da fi. Felly syth mewn I fe, yn gyntaf ni'n mynd I wneud 30 eiliad o coesau y fyny redeg ar y spotyn. Wedyn ni'n mynd I wneud ochrgami, side steps. Wedyn ni'n mynd I wneud neidiau ser a burpees, 30 eiliad yr un. Felly I ddechrau, ti'n barod? Mili, ni'n mynd I wneud coesau uchel, high knees, barod? Off o ni, lan o ni. Cadw fynd. Ar y gloch yn canu. A stop myna. 30 eiliad eitha hir myna. Right, so ni'n goffo cael tyma bach o egwyl rhwngddo fe, bod I 15 I 20 eiliad rhwngddo'r bob set wedyn. Y gweithgaredd nesau twymo fyny bydd ochrgami, bod I 4 medr rhwngddo ni fan hyn, so ardal eitha fach, a ni'n mynd I ochrgami draw, a wedyn bounce draw i'r un nesa a cadw fynd. 30 eiliad. Ni'n barod. Bant a ni. A pwysio bant. Cadw fynd. Stopo myna. Yn yr egwyl tro hyn, ni'n mynd I cadw wneud pethau. Neud yn siŵr bod ni'n cadw twymo fyny, pel I ti mili. A na gyd fi moyn wneud yw 20 bounce. Cadw'r fynd. Mae hwn wedyn yn mynd I cael amser I fi cael hanner yn ôl. Ok, barod off o ni. 2, 3, 4, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, cofiwch. Sesiwn ar gyfer cyfnod chwilio 2 yw hwn. Cwpl o newidiadau gallwn ni wneud. Just gadael y beli bownsio. Ola, bownsio un llaw ac yn y blaen. Neu os daw un pel sydd gyda chi yn y tŷ, gallwn ni wneud yn siŵr bod ni'n bownsio'r bel rhwngddo I gilydd a lan, oce? A nôl â ni. Oce. Neidio ser, 30 eiliad. Barod. Ewch. Bron o fod na. Ok, stopo myna. Ok, a eto, fi'n mynd I pel I ti. A man hyn, a na gyd fi'n mynd I wneud yw cerdded rownd gyda'r pel, cael yr anadl nôl, 20 eiliad. Symud y bel o byti. Mili lot yn well y pêl-droed na fi. Fi'n cadw fynd, cadw ymarfer, cadw practisio. Ok, y gweithgaredd nesaf ni'n mynd I wneud yw burpees. Mae burpees yn eitha anodd. Felly lan â ni, a ni'n mynd lawr I safle press-up, un press-up, naid, a lan, a dyna un burpee. 30 eiliad. Alright, a wedyn, ar ôl hwn, bydd ni'n mynd mewn i'r prif weithgaredd. Ni'n barod? Bant a ni de. Lawr â ni. Press up. Lan â ni. Neidio lan.
Ar y fynd. Cofiwch yfed digon o dŵr nawr yn ystod y sesiwn prynhawn yma. Symud mlaen i'r gweithgaredd nesa. Mae hwn yn mynd i fod lot o egni, lot o symud, gweithio'n galed trwy'r amser. Cael y calon yn curo'n gloi. Felly mae marca fan hyn 'da fi. Fi wedi dod i fan hynna na ble ni dechrau. A wedyn fi wedi dod i lliwiau o amgylch fan hyn wedyn. Symud rein draw hwnna. Glas coch, gwyrdd, gwyn a melyn. Eto fi'n mynd i gweithio 30 eiliad. Mae mynd i fod yn galw'r lliwiau mas. Dim ond 30 eiliad fi'n symud. A pob tro fi'n dod nôl i'r man dechrau, byddai'n neidio ser. Okay? So unwaith fi'n dechrau neidio ser, Mili, ti chi galw lliw ti moyn. Okay? Barod? 3. Okay, off ni de. Melyn. Gwyn. Coch. Gwyrdd. Glas. Gwyn. Hwn yn eitha gwaith caled. Cofiwch fynd nôl i'r man cychwyn fel ni wedi symud. Felly, os fi'n mynd mlaen i'r gwyrdd, nôl i'r dechrau. Os fi wedi ochr gam i draw, fi'n ochr gam i nôl. Okay, barod, tro ti ddim Mili. Barod, dechrau gyda neidio ser. Off y ti. Gwyn. Neidio ser. Coch. Glas. Melyn. Gloi, gloi, gloi. Gwyrdd. A stopi yma. Okay, be ni'n mynd i trial wneud yw wneud yn sicrhau bod ni'n amrywio a ffordd ni'n symud ato lliwiau. Felly tro nesaf nawr, edrych ar nodiadau, fi'n mynd i symud, fi'n mynd i hercian, hopo draw. Byddwch yn ofalus, chi yn mynd i fod lot mwy blinedig yn defnyddio un coes, so amser chi nôl, gallwch chi wedyn swapo drosto pwy cwrs chi'n mynd i wneud. Amser yna'r dechrau fan hyn, ni'n mynd i dechrau ar y spotty dog, felly bounsio mlaen. Okay, 30 eiliad, ni'n barod. Ew. Melyn. Melyn. Gwyrdd. Coch. Glas. Tro ti. Felly syth mewn i fe. Barod Mili gyda spotty dog. Cer. Gwyn. Da iawn ti, cofio newid cwrs, coch. Hanner ffordd. Da iawn. Melyn. Syth mewn, melyn. Gloi, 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 fi moyn un arall. Cwpl o fe. Glas. A dyna ti. Os ych chi wrth unan chi, newch yn siŵr bod chi cael tyma bach o egwyl rhwng hwn i roi tyma bach o rest i'r cyharau. Os ni'n gweithio mewn partner yn y tŷ, wedyn gallwn ni mewn swapo yn syth mewn i'r partner i fynd y tro nesaf. Nawr te, fi'n mynd i mynd â pêl trwy hyn, a edrych yn gloi, a fi'n mynd i dod draw yn hyn nawr, a fi'n mynd i wneud bach o pêl drod, a fi'n mynd i mynd rownd
y corneli. Mae hwn bach yn rwyddach ar y cyhyrau, felly fi'n mynd i wneud e am 45 o eiliadau. Oedden ni'n barod. Ewch. Lliw? Melyn. Nôl i'r canol. Cwpl o taps yn y canol, lan. Glas. Glas. Gwerth. Coch. Cofiwch, defnyddio'r coes dde a'r coes chwith. Gwen. Cadw'r bil yn agos i'r corff. Taps. Gwerth. Gwyrth. A nôl â ni. Gorffen o. A trwy ti ddim yn li, syth mewn i fe. Barod, off o ti. Gwyn. Da iawn, a syth nôl, cwpl o taps. Coch. Melyn. Da iawn. Gwyrth. Un arall, glas. Da iawn ti. A bach o dŵr i ti fyna. Da iawn. Un gweithgaredd ar ôl. Ni wedi cael tymor bach o ddŵr hefyd. Ni'n symud lan nawr i bownso'r pêl, fel defnyddio fe fel pêl basged. Alright, so yn y man cychwyn fan hyn, llaw dde yw llaw cryf gyda fi. Llaw chwith bach yn wan, o neu gallai ar draws y corff. Bownso'r bêl ar draws y corff. Alright, a sy'n ni galw lliw, mas, rownd a nôl. Barod. Ewch. Glas. Melyn. Coch. Gwerth. Gwyn. Ar hwn, fi jyst mynd i mynd fel hyn. Ni'n siŵr bod fi'n dysgu'n iawn. A goffe. Syth mynd o fe. Off o ti. Barod. Ken. Gwyn. Coch. Gwyrth. Da iawn. Gwyn. 15 eiliad ar ôl. Digon o un glas yn gloi. Melyn. Un arall. Reit, da iawn pawb. Mae'r gweithgaredd yna'n eitha anodd. Fel wedys i ar y dechrau, lot o egni'n cael ei defnyddio. Calon yn curo, cofiwch digon o ddŵr. Be ni'n mynd i symud mlaen i nawr, ni'n mynd i trio cael y plant yn meddwl lot yn mwy, right, ac yn ymateb yn gloi. Felly neb yn galw allan trwy hyn. Ni'n mynd i mynd trwyddo'r 4 gweithgaredd eto, ond yn lle galw mas y lliw, mae gwahanol lliwiau dy fi man hyn, a gallwch chi cael unrhyw tegan bach i defnyddio, sanau bach, unrhyw beth i cael gwahanol lliwiau. A fi'n mynd i cwato rein tu ôl y cefn. Mae Milly mynd i fod yn dechrau off yn neud y gweithgareddau, a fi'n mynd i tynnu côn neu lliw mas, a mae hi goffer ymateb yn gloi a mynd i'r lliw addas. Felly, barod Milly? Felly 30 eiliad ar y gweithgareddau hyn. Ni'n barod? Ewch.
Neidio ser. Gloi. A na fe a symud nôl. Rhedeg mlaen, symud nôl. Da iawn ti. Da iawn ti, Mili. Nawr, yn lle fi dwblu lan wneud yr un gweithgaredd eto, fi'n mynd i symud mlaen i'r un nesa. Os ych chi moyn wneud y dwywaith, gwasgwch pause ar y fideo cyn i ni symud mlaen. Felly, os gennych chi cofio nôl, fi nawr yn mynd nôl i'r man cychwyn. Fi'n mynd i fod yn wneud spotty dog ac yn hercian ar hopo i'r lliwiau. Ti barod i gwasgu ar hwnna? Barod? Spotty dog. Coch. A nôl â ni, da iawn. Mae hwnna yn eitha anodd yn hercio neu hopo trwy'r amser mlaen a nôl. So, cwbl pethau gallwn ni wneud yn lle ni. Os ni mo'n neidio glanio, gallwn ni wneud hwnna. Gallwn ni wneud nhw'n mynd hyn a wneud coesau uchel yn rili gloi, codi nhw lan, neu flics a nôl hefyd. Cwpl opsiynau gwahanol i chi gael wneud, neu i wneud yn ychwanegol ar diwedd y fideo. Reit, ni symud mlaen i'r trydydd un. Pêl-drod oedd e yn y rownd gynt. Dal yn defnyddio pêl-drod, ond fi'n i wneud sgil gwahanol. Trwy hyn, os mae'n gael y gwyrdd, fi jyst mynd i wneud kick a catch. Nôl â ni taps. Iawn? Jyst i amrywio fe, os ti dal moyn wneud pêl-drod, mae hwnna'n iawn hefyd. Barod. O, Mili, 45 eiliad trwy hyn. Ar un diwetha, mae Mili mynd i fod yn bownso'r pêl-fasged eto, ond trwy hyn, dwi ddim yn mynd nôl i'r man cychwyn, mae'n mynd i syth i'r lliw nesaf. Felly, ti'n barod? Ewch! Ar y cornel, taflu bêl lan. Fi wedi dod i man canolog fan hyn nawr. Da iawn ti, cadw fynd. Da iawn ti. Dod i ben y sesiwn nawr. Cyn i ni gorffen heddi, colli llais fi fan hyn, fi moyn wneud cwpl o gweithgareddau ar y llawr i cryfhau y corff. Felly, fi'n mynd i eistedd fan hyn, sy'n chi gweld, a Mili fyna, a ni'n mynd i dilyn Mili, ni'n mynd i wneud 10 o pob gweithgaredd. Ar un cyntaf, Mili. Ola, ni'n mynd drwsto i gilydd, nôl amlaen gyda coesau. Yr ail un. So ni'n gwasgu lan. Hwna, y trydydd un. I,
A dyna ni. Felly, ni'n barod. Ewch! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ar un nesa. O hwn yn anodd i fi, felly fi jyst yn mynd i wneud hwn. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ar un diwetha, Emily, i dod ar coesau lan. Eto yn anodd i fi. Mae'n mynd i wneud y rai llawn off y tŷ, a fi yn jyst mynd i dod ar corff, ar draws. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diolch yn fawr i ti heddi, unwaith eto, Mili. Gobeithio chi gyd wedi mwynhau mas yna, cadw'r gweithgareddau hyn yn mynd, cadw'n ffit, cadw'n iachus. Wela i chi cyn bo hir.